Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ciyántu dase kessúkkon age Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu dase gura gura dase baiththá baiththá diyan press release goijjé, statement lekí diyé publicolla, Arkanor publicolla, hás gorí Rohingya zatilla. Toi hoila sátor ganor mazé lekédde, ARSA Public Relation and Information Department, íbar torfóttu lekí diyé press release, releaseor, press release goijjé dé tarík óiye dé roibar, December 28 tarík, 2025, REF nombor, code nombor diya press release yíanor. REF nombor ARSA/PRID/PR/11 slash, slash mani onora abar main song eriya, zibá niki fate zagói uggwá dag de íbar nam eriya. Toi 2025. Toi abar ki lekké de añára sai, official announcement. Tara wan dase, ARSA dase, Kreiya Shah. Elan eriya. Toi abar lekédde ASOF. Ibá uggwá Arkan Rohingya Salvation Armyr unit, Special Operation Forceor nam ASOF. Toi ebar lekédde ARSA Special Operation Force, ASOFor motolob eriya. Is a special unit of the ARSA Army that operates under the ARSA Ground Operation Command. Toi zibá niki ASOF special force banaiyé, ibá dase Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commandor matahate tákibo de, solibo de, ham goribo de, ziyán hoóriya. Toi íbare endilla gorí banaiyé de, beci high dase training di, unit íbare dase powerfulor sáte banaiyé de eriya. Banaiyé de uggwá special force. Toi ebar dase aró lekédde ki, ebar main hotá. Onorálla, Rohingya zatilla, elan nama yíanor main motolob aiccé, cúndor gorí fúniyo. ASOF zibá niki nam, special ARSA dase operation force banaiyé, unit banaiyé. Ibár nam loiyóre tuáñra foila sátor mazé estemal no goríba. Motolob, íbar nam loi, íbar honókkan jinis loiyóre tuáñra dase kessú no banaibá. Yián dase tuáñrattu dase urgent, fura publicore dase request gorédde Arkan Rohingya Salvation Army. Motolob tuáñra niki ziín niki boóut dhoilla bodhoilla bano, hoilé furai no fare dé, eto dhoilla banai banaiyóre dase ziín goró, iín to banaiyó dé banaiyó. Yá dase muúntu zibá Arkan Rohingya Salvation Army beca beci mehénnot gorí, ASOF zibá niki ar, ki nam hoó dé, ARSAr Special Operation Force zibá niki banaiyé, ASOF, íbar nam loiyóre kessú no goríbolla, no banaibólla tuáñrare request goijjé dé. Toi aró hoódde ki, añára tuáñrare honó dhakottu ejazot no di ASOFor nam loiyóre banaibólla. Toi yíanor mazé tuáñra Facebook, Twitter, endilla aró social media zeto dhoilla dase platform asé, nam ókkol asé, program asé, iínor mazé tuáñra dase ASOFor nam dase tuáñra bilkúl estemal no goríba, iín loiyóre ar kessú no banaibá. Zibá niki aziya onorár muúntu video uggwá diyé, 7 minit hoto second, íba eriya, ARSAr Special Operation Force. Toi íbar nam ASOF. Toi tuáñra íbar nam loiyóre kessú no banaibá, noa nam loiyóre Twitteror mazé, Facebookor mazé, Endilla social mediar mazé honó account dase íbar nam loiyóre no banaibá. Ar ítarar honókkán jinis loiyóre tuáñra dhoilla bodhoilla no goríba. Yián dase tuáñrare publicore, Rohingya zatire request goijjé de. Te aró hoódde ki, ASOF or namor mazé tuáñrare honókkán nam, honóggua dase channel kúlibálla tuáñrare ejazot no di banaibálla. Te endilla zodi banaiyé dóti gile tuáñra muúntu Rohingya zati honikka banaiyé dóti gile tuáñra inore biccác no goríba. Hétolla mor torfóttu request, ziín niki beci salak Rohingya zatir juan ókkol asó, dhoilla bodhoilla iya loi video banao, dhoilla bodhoilla nam loiyóre dase account banao, ARSA dase hoto dhoilla nam loi loi Twitter ot, Facebook or mazé tuáñra account ókkol ziín banaiyó, Allar waste tuáñra iín no goijjó. Ziín goríbo, ARSA ttu dase Twitter or mazé yó account official asé, endilla dase Telegram or mazé yó ARSA r official channel duwó asé. Toi onora dase nokoli ham bilkul no goríba buli mui aros gorómodde onorare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.